Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 20 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, PUC i dir ki sitiasyon delo lo Praslin in amelyore depi ki zot in konplet lenstalasyon en nouvo sistenm desalinasyon kot stasyon desalinasyon lo Zil Eve, ki'n vin an operasyon semenn pase. Tandis ki sitiasyon lo Mahé ek La Digue in ganny dekri konman satisfezan. Manm ki pou form par 8yenm Lasanble Nasyonal in konmans sesyon oryantasyon ki pou ed zot etabli byen dan zot rol. Touzour dan bilten, resers i montre ki sekter bato krwazyer i kapab enn ki profitab pour gouvernman ek bann biznes an term reveni si i ganny byen organize dan en fason soutenab. Lazans Proteksyon Sosyal i ekspekte fer son bann prosedir pli fasil avek en nouvo platform nimerik. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. PUC i dir ki i pou aprezan annan mwens delo koupe lo Praslin, la ki sitiasyon stokaz e distribisyon delo laba in amelyore. PUC i dir ki sa in posib depi ki travay pour azout en trwazyenm sistenm desalinasyon kot stasyon desalinasyon Zil Eve in konplete e vin an operasyon Zedi pase. PUC i dir ki sa dernyen 6 mwan, Praslin in eksperyans en gran peryod lasesres ki fer ki zot ti bezwen koup delo lizour konman aswar. Mon annan plezir pour anonse ozordi ki plant i functional. In an operasyon depi Zedi semenn pase, Zedi le 16. E pandan wikenn nou'n monitor sitiasyon delo e nou'n war li in annan en gran improvement lo prodiksyon e osi lafason ki nou distribye delo. Avan nou ti met sa plant, nou ti bezwen ferm delo pandan lazournen, 9 er bomaten ziska 5 er apremidi, e osi nou ti pe ferm delo 9 er aswar ziska 5 er bomaten. La avek sa nouvo plant ki nou'n enstale, nou pe ferm delo zis dan aswar, savedir 9 er aswar ziska 5 er bomaten. E pandan lazournen, nou pa pe ferm delo ditou lo Praslin, savedir konsomater i pe servi delo pandan the whole lazournen. E in addition to sa, mon'n eksplik sa de pump station ki nou'n fer lo Praslin, sa se Roche Corbigeau apre Salazie Junction. E sa in fini konmanse, i pe byen progrese. Nou pou fini dan 3 semenn ankor, akoz i annan en semenn depi ler in konmanse apepre. Letan nou fini fer sa, benefis ki pou raport nou se dan plas nou servi bowser pour nou distribye delo dan bann landrwa remote kot delo pa ariv kot konsomater, nou pou servi sa sistenm laponp pour nou ponp delo dan direksyon Anse Boudin ziska Anse Lazio e osi Anse Kerlan ziska Mon Plaisir. Savedir konsomater i ava ganny delo, instead of dan bowser, i ava ganny delo dan tiyo. In addition pour sa de pump station, nou'n osi war li neseser pour nou met en third pump station. E sa se Baie Sainte Anne, pa tro lwen avek kot legliz i ete. E la nou ankor an negosyasyon avek owner later, e osi nou pe travay lo procurement procedure pour nou kapab ganny kontrakter pour nou konmans sa pump station o pli vit posib. An zeneral, sitiasyon delo lo Praslin in amelyore en kantite, e feedback nou pe ganny avek konsomater, zot happy e zot kontan improvement ki'n ganny fer lo network e kot i konsern prodiksyon delo osi. Menm si nou pe donn delo, nou pe ferm delo zis dan aswar, i enportan pour fer resorti ki nou plant desalinasyon pe mars 24 lo 24. Savedir i kapab arive si en breakdown i arive lo enn nou stream desalinasyon, pour le moman nou annan nou senk stream, si enn ladan i out, e i depan lekel sa stream, si enn, i annan trwa stream 1000 met kib, e de stream 450 met kib sakenn. An tou i fer 3900 met kib delo nou pe prodwir par zour. Si arive enn sa stream i down, la nou bezwen reevalye sitiasyon, probably kekfwa nou pou bezwen ferm delo pandan lazournen, ziska ler nou fini aranz sa breakdown kot plant desalinasyon. Larivyer Salazie in sek net, si ou war delo pou war zis ros. Mon Plaisir apenn si i annan en pti gin delo. Anler Camp Perre delo preske fini net. I fer premye fwa dan konesans ki nou la dan PUC, kot i annan lasesres ki sitan sever, ki'n last pour 6 mwan la, e nou pa konnen konbyen letan i pou last ankor, si 1 mwan, si 2 mwan. Mannyer nou pe gete, probably i kapab last whole of October, probably Novanm, i difisil pour nou dir. E sa bann mezir i enportan nou met an plas ki lannen prosenn nou pa struggle parey e nou pa go through the same situation. Nou konnen nou annan nou backup desalinasyon la, e nou annan nou bann pumping station ki a fasilit nou prodiksyon delo e lafason ki nou transfer delo. I a vin pli efficient e pli cost effective. E an sa ki konsern sitiasyon delo lo Mahé ek Praslin, PUC i dir lo Mahé avek La Digue, pardon, PUC i dir ki i ase satisfezan. Danm La Gogue i aprezan ranpli a 68% e Rochon 89%. PUC pe ankor ankouraz dimoun lo Mahé ek Praslin pour annan stokaz delo kot lakour e pour pa servi delo trete pour bann litilite ki pa esansyel, parey lav transpor e aroz fler. Pour le moman, mon kapab konfirmen ki La Digue ek Mahé i ase anba kontrol. Me selman nou pe monitor sitiasyon de tre pre. La Digue, nou pe ferm delo aswar, parey nou pe fer La Digue pour le moman. E enn ler dan lazournen, pa toulezour, i depan demann mannyer i ete. Ler nou war demann i ogmant en pe, ki nou fer, nou pa ferm delo, me nou diminyen en pe presyon dan laliny, nou diminyen lakantite delo ki nou anvoy dan network. OK? Me selman nou pe monitor de pre, apre nou bezwen pran en desizyon lo La Digue e osi lo Mahé. Mahé, mon kapab konfirmen ki nou pe ferm delo zis aswar, bann restriksyon. Lo laplipar landrwa lo Mahé, nou pe ferm delo dan 9 er a 10 er aswar, nou pe ouver 5 er bomaten. Eksepte dan bann rezyon lavil, kot nou ankor kapab ouver 24 lo 24. E ankor enn fwa parey, nou pou monitor, e si nou war li lapli pa tonbe kontinyelman, lasesres i kontinyen, i pertinan, e nou pou bezwen probably pran en desizyon kot nou konmans ferm delo pandan lazournen osi, permanently, lo Mahé e lo La Digue, within bann specific hours. Semen Beolière, Port Glaud, i parsyelman ouver apartir ozordi 4 er apremidi. Se Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ki'n fer sa lanons. Pandan sa peryod, sa divizyon pou enplimant dezyenm faz travay lo semen Beolière, lo sa bout ros ki reste anpandan. Sa travay i enkli konstriksyon en miray ros pour fer sa landrwa vin pli stab. DRMD i fer rapel piblik ki sa landrwa i ankor reste en zone ki'n ganny deklare konman en landrwa dezas potansyel anba Lalwa Risk Dezas 2014. Bann kondisyon ki al avek sa lanons reouvertir tanporer i enkli zis en kote semen ki pou aksesib avek motoris e pyeton, gard pour kontrol trafik dan sa landrwa. Sa semen pou aksesib avek tou transpor, an kontan bis SPTC e bann kanmiyon, e dan okenn levantyalite kot i annan okenn danze, sa semen pou fermen imedyatman pour sekirite piblik. DRMD pe demann korperasyon e konprenezon manm piblik, partikilyerman bann rezidan e dimoun ki pas par Beolière e bann landrwa dan zalantour. Sa divizyon pou donn plis mizazour anmezir ki travay i progrese e pe demann manm piblik pour swiv bann lanons ofisyel e pour evit spekilasyon. Manm ki pou form par 8yenm Lasanble Nasyonal in fer en zournen oryantasyon kot Lasanble ozordi. Zot lazournen oryantasyon ti konmans 9 er bomaten e terminen 3 er apremidi. Tou ti konmans avek en portre souvenir sa premye zour devan batiman Lasanble ansanm avek Depite Speaker Clark e Depite Clark. Sa bann manm ki pou form 8yenm Lasanble Nasyonal pa ankor sermante, me enn fwa zot sermante, zot pou konmans desarz zot responsabilite preski imedyatman. Depite Speaker Gervais Henrie, ki pou osi en manm Lasanble, in annan mo lankourazman pour son bann fitir koleg MNA. Nou annan en rol demokratik pour zwe dan nou pei e ki ganny enskri dan nou Konstitisyon, alor nou bezwen pran sa rol vreman serye. Sirtou pour bann manm ki premye fwa i ganny elekte, zot lavi pou nepli parey. Ou dezorme pa pe viv menm pour ou lekor, me ou pe viv pour ou constituent, ou pe viv pour pei, ou pe viv pour distrik. e i en leksperyans ki i kapab en pe bokou parfwa lo endividi si mantalman you're not ready for the job. Pour sesyon oryantasyon ozordi bomaten, bann manm ti kas an de group pour fasilit vizit anndan batiman Lasanble e an deor batiman. Sa bann sesyon oryantasyon pou ale pour en semenn, kot pou osi annan prezantasyon bann lezot partner. Klerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, i dir ki bann sesyon oryantasyon pou ed sa bann nouvo manm etabli zot byen dan zot rol. Sa semenn, nou annan nou en progranm striktire ki'n ganny design zisteman pour koz lo bann topik esansyel ki kapab ed bann manm pour zot kapab konn zot bann rol ek zot bann responsabilite konman bann lezislater. E dan sa bann topik ki nou pe anvizaze entrodwir zot avek, nou pe osi enkli nou bann partner kle ki kapab vini, zot osi vin donn zot bann perspektiv, zot bann ekspertiz. Nou pe envit bann manm ki'n eksperyanse, zot nou anvi zot koz en pe lo zot bann leksperyans konman bann manm, ki mannyer zot in konmans zot journey, ki mannyer zot in balans zot lavi prive avek zot lavi piblik, ki mannyer zot balans zot travay konman en reprezantan zot distrik, me anmenmtan ou annan en parti ki osi tou i annan bann laliny ki ou bezwen swiv. So, zis pour share en pe leksperyans, pour ankouraz zot. E apre nou annan osi bann lezot stakeholders, par egzanp ACCS, ki zot pou vin koz lo etik. Apre, lo deklarasyon zot bann asset, pou vin koz lo sa avek zot, finans. Byento nou pou antre dan en letan kot nou pe depouy bidze. So, zot pou konn en pti pe ki mannyer sa budget cycle i marse. E osi, apre nou annan medya ki pou vini, bann personnel medya, nou anvi zot enterakte avek bann manm pour eksplik zot ki mannyer ou kominike avek medya e ki mannyer zot build sa rapor avek medya. Byensir, nou bann staff nou, konmansman avek mwan menm, pandan enn de nou ki pou fer bann prezantasyon lo bann prosedir Lasanble, pour fer sir ki bann manm la, avan zot pran zot oath, zot en pti pe pli konfidan dan sa rol ki zot pe pran. Nou le vin en Lasanble serye, kot nou bann swe, nou bann dimoun i ganny met devan, e lavwa osi ganny tande. OK, nou travay byen ansanm. Parey nou dir, Takamaka, unity is strength. So, nou tou nou travay ansanm, ansanm ek sa Lasanble, ansanm avek gouvernman pour fer Takamaka progrese. Zis pour rapel ou ki pou annan 26 manm Lasanble elekte e pou annan 8 manm proporsyonnel dan nouvo Lasanble Nasyonal. Dapre resers ki Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik, UNECA, in fer lo bato krwazyer Sesel, sa sekter i enn ki pou profitab pour gouvernman ek bann biznes dan sa prosen 8 an apartir lannen prosenn. UNECA pe aprezan travay lo en lot stratezi nasyonal pour fer sir ki sekter bato krwazyer i anmenn bokou plis benefis ki dezavantaz pour pei. Pour fer sa, i pe rod pwennvi bann lazans ek biznes konsernen. Resers ki'n fer lo sekter bato krwazyer Sesel i montre ki i enn ki profitab si i ganny fer byen. Par egzanp, gouvernman i kapab anmas 30.2 milyon dolar apartir lannen prosen, setadir 2026 ziska 2033, atraver bann port fee, VAT ek bann permi, parmi lezot. Sa bann lenformasyon ti ganny partaze avek bann lazans ek biznes konsernen lo Praslin pour ganny zot pwennvi pour devlop en stratezi nasyonal pour bato krwazyer. $2 million. These are mainly from port fees, VAT, permits, all these sort of things. I Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik, UNECA, ki'n fer sa resers pour Departman Tourizm e ki pe aprezan travay lo en stratezi nasyonal. En bon stratezi pour fer ki gouvernman i kapab ratrap larzan ki ganny perdi akoz sa sekter pa byen organize. Resers i osi montre ki i kapab perdi preski 70% sa reveni, e si i ratrap zis 10% ladan, an 2033, gouvernman pou kapab fer en profi 124.7 milyon dolar. Enn bann sizesyon ki'n ganny met devan se pour ki Praslin i benefisye avek plis bato krwazyer. I understand that the port of Mahé is much bigger than Praslin or Mahé, but I think we can make an adjustment. Was Anse Source d'Argent able to cater all these guests from AIDA? So there's been studies, there's been surveys. Last year we had Norwegian that came to the League again. Mason's Travel i dakor pour annan plis viziter abor bann bato krwazyer pour vizit Praslin ek La Digue, me avek en pli bon kordinasyon ek planifikasyon ant sa bann bato krwazyer ek bann lazans lokal, sirtou letan i annan bann pli gro bato krwazyer. Pli vomye ki zot vin dan Praslin, e koumsa apre nou kapab zer bann inter-island ferry transfers, kot nou anmenn pasaze La Digue, e lo Praslin i annan plis lespas pour divers aktivite, kot i kapab al Anse Lazio, al vin dan Grand Anse osi, me kanta La Digue petet i en pti pe pli ankonbre. Sa bon planifikasyon i kapab kree plis reveni pour Praslin ek La Digue, me dan en fason organize. Sa pou osi kontribye anver en pli bon leksperyans pour sa bann viziter abor bato krwazyer, sirtou ler bokou zot i anvi vizit Praslin ek La Digue anmenmtan. Petet avek Vallée de Mai, la kot i vin sa konstrent, kot napa landrwa pour enkorpor tou sa transpor, tou sa lazans pour vin ek zot bis, e napa parking pour met tou sa transpor. Me si petet Vallée de Mai in fini okouran pour dir tou le trwa lazans pe vin Vallée de Mai, petet se en kordinasyon of petet bann timing, ki mannyer nou kolabor kanmarad, ler ou pe vini, ki ou timing ki ou vini, ler Mason's i sorti, Creole i antre, ler Creole i sorti. E sa i a ed osi dan planifikasyon mazinen ki i annan osi taxi drivers ki pe vin, e bann lezot pti servis, lazans ki osi pou al vey kliyan La Chaussée. An sa ki konsern lenpak lo lanvironnman, an 2033, gouvernman pou kapab anmas en total 32.9 milyon dolar atraver bann linisyativ parey levi lanvironnman. Par kont, i riske fer perd 2.3 milyon dolar akoz bann konsern parey polisyon, degradasyon koray ek lenpak sanzman klimatik. Dan rapor UNICA, i fer resorti ki i irzan pour annan bann mezir efektiv pour redwir risk sa bann lenpak negativ lo lanvironnman. Sybil Cardon, responsab Le Laurier Eco Hotel and Restaurant, i dir lenpak lo lanvironnman i devret pli enportan ki reveni ki bato krwazyer i anmennen pour bann zil Sesel. Sa ki nou bezwen fer, se fer bann gro, gro bato pa vin ankor kot nou. Nou ava pran bann bato ki pli pti, ki zot pa deborde dan Vallée de Mai ou Anse Lazio, ou akoz nou touris ki lo zil la, par egzanp. An en sel kou, zot vwar 100 dimoun debarke, 200 dimoun debarke, i annan lenpak lo zot. Annou regard egzakteman kwa ki nou kapab fer pour kapab prepar zot ler zot vin Sesel, pour realize lenportans nou lanvironnman. Pa kapab zis regard larzan, kwa ki nou kapab, ou war, e lenpak lo lanvironnman ki enportan. Madanm Cardon i osi santi ki i enportan pour pa tarde pran en desizyon ki an faver lanvironnman parey serten pei lakot in deza fer. Parey Norway, an Lerop, zot in arete bann gran, gran cruise ship. Oubyen sa bann cruise ship i bezwen annan fuel ki ver ou keksoz koumsa. So nou osi, en pei parey Sesel, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab zenere en reveni avek cruise ship, me osi defann nou lanvironnman. E mon krwar si nou deside, nou pran en desizyon ozordi pour dir, whatever desizyon zot pran, me pour protez nou lanvironnman, nou bezwen fer li deswit. Nou pa bezwen espere 1 an, 2 an, parey i arive en lot pour bann desizyon. Sa i premye dan en seri aktivite ek diskisyon pour devlop sa stratezi nasyonal lo bato krwazyer. Sa stratezi i ekspekte pare ver milye lannen prosen. Tourizm Sesel in reafirm son langazman anver tourizm soutenab, sa i atraver en partenarya plant pye dibwa ki'n kontribye plis ki 2000 pye dibwa dan bann proze restorasyon enportan an Senegal e Mali. Sa in devlope an kolaborasyon avek TripAdvisor Ad Express e Dots.eco. Sa linisyativ i form parti zefor pli larz Sesel konman en destinasyon pour zwenn zefor mondyal avek bann aksyon lanvironnman ki fer sans. Sa progranm ti relye bann kanpanny promosyonnel pour Sesel lo TripAdvisor direkteman avek rebwazman pour sak detrwa dolar ki depanse lo piblisite ki zenere pour plant en pye dibwa swa Senegal oubyen Mali. Sa model inovativ pa zis ranforsi vizibilite Sesel konman en premye destinasyon vwayaz, me i osi kree en lenpak tanzib lo lanvironnman e devlopman sosyal. Lazans Proteksyon Sosyal i lans son platform nimerik ASP Connect. Sa pour fasilit lanrezistreman bann kliyan ki resevwar kek benefis avek sa lazans. Sa i kree lespas e letan pour bann zofisye kapab al travay plis lo teren. Tou bann kliyan pou bezwen anrezistre lo sa platform atraver en CID. ASP Connect i nouvo platform nimerik ki Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, in met an plas pour li anmenn plis efikasite dan son louvraz. Tou bann endividi ouswa lakonpannyen ki reklanm okenn lasistans sosyal avek sa lazans pou bezwen antre lo sa platform nimerik pour fer li aprezan. Sef Egzekitif ASP, Brenda Morin, i dir ki sa sistenm nimerik pou redwir bann fot dan dokimantasyon, posibilite frod, e osi donn bann zofisye plis letan pour konsantre lo bann ka, dan plas travay ek bann file manyelman. Avek ASP Connect, nou kree en sistenm solid, otomatik e priyoritiz presizyon, lavites e osi responsabilite e kontrol. Benefis ki sa sistenm i anmennen. Enn, prosedir laplikasyon pou ganny fer pli vit ki avan. Sa i pou asire ki kliyan i ganny son lasistans ki i bezwen pli vit. I pou redwir tou kou ladministrasyon, savedir ki plis i ava ganny envesti dan bann servis sosyal. Verifikasyon pou otomatikman ganny fer ki pou minimiz fot imen e frod pour asire ki benefis i ariv kot bann ki merite. Servis ASP pou ariv dan lakour tou Seselwa ki bezwen sa servis. Plan pour sa platform ti konmans an 2021. Ver lafen 2024, ASP ti'n prezant konmansman sa proze avek bann antite konsernen e okour sa lannen, travay in entans pour finaliz li. Se le 15 Oktob ki sa platform ti ofisyelman lanse e ziska le 3 Novanm sa lannen, ASP pou kontinyen travay avek bann partner pour met zot azour avek sa platform e prosedir ki vin avek. ASP i dir ki tou bann kliyan sa lazans pou bezwen anrezistre atraver en CID e bann ki pa kapab fer lo zot menm, i kapab al kot bann zofisye sa lazans dan distrik. Pour bann ka kot sa kliyan i menm pa kapab bouze, la zot kapab kontakte sa lazans e zot a fer le neseser pour ki sa bann zofisye i al kot lakour sa bann kliyan. Bann etidyan primer, segonder e sant profesyonnel in partisip dan final romans, ladans e poem. Pour ladans, sak kategori ti dans trwa diferan stil. Mwan, sega ki dan mon disan, pa tango. Mon manman ti reste dan leon, anler laba, Cap Mazozo. C'est la fête des amoureux, la mer pleine de millions de choses, et la main dans la main tous les deux, allons courir les sentiers roses. Pour tou aktivite, sak lekol ti ganny en nimero e personn pa ti konnen lekel lekol ki lo stage, sa i sof si ou konn bann partisipan. Sa aktivite ti fer dan Sant Konferans Enternasyonal. Dan lasal ti annan en o nivo konsantrasyon, sirtou bann manm ziri, ki la bann group ti varye. Sakenn ti annan son latas. Touzour dan diferan kategori, poem e romans, bann lekol ki'n kalifye ti mont lo stage enn fwa sakenn. Anba lalimyer lalin, nou viv nou lespri dan bann rafal vibran, kolore parey pareo ki pe anvole lo lalin, dous parey pwason boukannen dan dimans. Rosa, Paul, Marceline, manze in pare, sa bon aroma kari koko, kat-kat, letoufe, e pa bliy sa bon lado bannann. Kanta ladans, sak kategori ti bezwen dans sakenn trwa ladans ki ti varye. Sa ti kotis an glisan, mazok, vals, djaz e kontredans final. Ozana. Ariv kot bal, sa premye fanm ki mon trouve, Ozana. Mon pe tire antre andan mon dan, se Ozana. Akoz taler ler bal fini, mon anvi dodo ek Ozana. Sa bann partisipan pa ti pe donn okenn kredi. E parey Kreol i dir, mizisyen in donn bal, a bezwen peye. Lo kote poenm, tou ti annan pou fer avek leksplikasyon kreolite oubyen devlopman dan lavi Seselwa. Langaz melanze, pep kolorize, zanfan lemonn antye. Li avek son lentelektyel, swadizan en profesyonnel, selman zanmen konfidansyel. Ou a war li anba klinik manmel, ou a donn li en pri Nobel ek son ta seve artifisyel. Les mon asiz dan lepok ton pa, tenir mon goble, tok maya. Peser dan labey an santan, tanto nou pou manz kabounan. Sirman ler koz romans, konversasyon ti otour maryaz. Si tu m'aimais, je t'aimerai toujours. Oui, l'avenir, c'est de vivre avec l'espoir. Si tu m'aimais, je t'aimerai toujours. Puisque c'est ton regard qui m'a rendu ma joie pour me faire oublier. Johnny Juliette i ti sef ziri pour poenm avek romans, kanta Alain Gilles, li, i ti sef ziri pour ladans. Fransman dir ou, mon konnen mon pe get bann manrmay, konmsi pas frison lo ou. Manrmay in fer bokou pli byen ki letan zot ti pe fer dan eliminasyon, ki letan zot ti pe fer dan bann latelye ki nou fer avek zot. Mon war zot in al travay. E mon konnen bann manm ziri in ganny en bon pe louvraz pour kapab konnen lekel ki pou sorti premye, dezyenm e trwazyenm. Personnelman, mon'n vwar ki i annan en kantite amelyorasyon, sirtou kot i konsern, parey ou konnen, divizyon kiltir in fer standardizasyon. Nou pe travay en pti pe ver sa, parey, e mon'n vwar ki i annan en kantite eleman standardizasyon ki'n antre dan sa bann konpetisyon, sirtou parey bann zafer balanse, nivo trap lanmen, met lanmen lo ledo, tan kavalye trap danm, bann keksoz parey. Apre apremidi byen sarze, serten partisipan i koz avek nou. Ti bon, mannyer manrmay in danse, ti byen zoli. Bann lezot manrmay osi in dans byen, mannyer zot in seye. Selman nou pa konnen si zot pou gannyen. Mon'n vwar tou keksoz ti oke, ti bon. E top, top, mon kapab dir. Pour mwan ti oke, mon annan konfidans dan mon lekor ki mon kapab fer li. Serten manrmay in ase bataye, sirtou mwan mon ti dan romans, mwan mon'n war pour dir dan romans mon annan de trwa konpetisyon ki mon vwar la, ozordi mon'n reisi tonm dan sa final. Bann partisipan pou konn zot pozisyon dan sa trwa levennman pli tar. Bann dernyen lenformasyon i montre ki Chenge pou reste konman en tanpet tropikal modere ziska Vandredi le 24. Sepandan, i kontinyen son parkour ver sidwas ki kapab annan lenpak lo bann zil Aldabra, Assomption, Astove, Cosmoledo e group zil Farquhar ver Vandredi. E apartir le 25, sistenm pou probableman afebli pou vin en depresyon tropikal. Lo kote mare, pou annan en pti logmantasyon dan vites divan avek en konponan sidwas a was ki'n prevwar pour Zedi e Vandredi. Sa sistenm i sitye sid avek Mahé oubyen nor les avek Madagaskar. Trwa zonm ek en fiy in pas devan Lakour Siprenm ozordi bomaten, kot zot in ganny rimann pour 11 zour an detansyon lapolis konman sispe dan serten ka ki lapolis pe fer lanket ladan pour lofans leksplwatasyon en miner, rode e abrit en miner avek lentansyon pour leksplwatasyon e labi seksyel. Sa i en zonm 60 an sorti dan Les Mahé, de zonm aze 26 an e 32 an sorti Praslin, e en fiy 18 an ki li osi i sorti Praslin. Apartir tanto ziska le 2 Novanm, nouvel sports pou pas alafen bilten nouvel Kreol e nouvel sports li menm pou repran le 3 Novanm. Dan spor, i annan Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ki'n felisit zenn bokser Seselwa Jade Micock pour son viktwar remarkab ki'n fer li ranport meday lor dan kategori 80 kilo dan sanpyona laboks pour bann zenn ki ti fer Rostov-on-Don, Larisi. Prezidan in felisit Jade pour son performans ekselan ek determinasyon, an dizan ki son laviktwar in anmenn gran lafyerte ek lazwa pour nasyon Seselwa. I azoute ki lakonplisman eksepsyonnel Jade a en sitan zenn az, 18 an, i en refleksyon pwisan disiplin, dedikasyon e lafyerte nasyonal. Prezidan i dir ki Jade in ankor enn fwa montre ki avek konsantrasyon e travay dir, lazenes Seselwa i kapab briye lo lasenn mondyal e lo lapar gouvernman ek pep Seselwa, i pas son pli gran felisitasyon avek Jade ek son lekip lantrennman pour sa lakonplisman istorik. Prezidan Ramkalawan i termin son mesaz an dizan ki nasyon i selebre sa moman fyer avek Jade, ki son laviktwar e meday lor in ankor enn fwa lev paviyon Sesel o lo lasenn sportif enternasyonal. Dan handball, Duranta Brothers ek Super Eight, de lekip ki'n toultan parmi bann favori dan sa spor isi Sesel, ti bataye dan en zoli match sere, me se Super Eight ki'n sorti venker lo skor 30 lo 28. Lekip Duranta ti bezwen fer fas kont enn zot bann gran rival ki'n toultan osi en lafors isi Sesel, sa se Super Eight. Super Eight, zot ti pe zwe dan ble e ti en match ase balanse e sere lo skor, enn apre lot dan lipye kanmarad, parey Lajouber i skor, e lot kote, Arnaud i vin avek en larepons. Arnaud ankor, la i aranz zwe pour Amblavani ki fer lesansyel devan gol. Premye 30 minit zwe, Super Eight i skor 12 fwa, en gol an plis ki Duranta. E la ti annan ankor 30 minit pour zwe, retourn lo court, lot lanmwatye ti napa gro sanzman, lantrener ti'n fini donn lenstriksyon, ek leksperyans kot toulede kote court, la tou ti depan lo bann zwer. Super Eight i sirkil boul pour rod lespas. Duranta i entersepte, Dufresne li i fer sir boul i fini dan file san okenn gran difikilte. Me ankor parey match antye, latak i swiv kanmarad, Amblavani i anvoy ek Leroy ki zwe pour Simara vitman e i met boul dan file osi. En gran boul i ganny zwe devan pour Dufresne, e li i lo target parey labitid. Me se lekip Super Eight ki fer zis ase pour zot sorti venker par diferans de gol, 30 lo 28. Zenn zwer ki nou tim, mon apresye zot kantite, sirtou Kyle Simara. E ozordi in montre nou konman en zenn zwer in performe kantite. Selman, performans lekip an gro, i pa'n asiz a la oter, konmsi fodre mon demann mon bann zwer pour vin train en pe plis. Si nou pe ganny problenm lantrennman akoz petet travay, enn de bann keksoz personnel. Selman si bann zwer i desann, nou met lanmen ansanm, mon krwar nou kapab fer pli byen ki nou fer ozordi. Dan chess, Vandredi ti en apremidi selebrasyon ek lafyerte pour bann zenn antouzyas, avek bann meyer zwer sorti dan bann lekol lo Mahé ki ti'n rasanble pour prezantasyon pri sanpyona anyel enterskoler ki ti fer pli boner sa lannen. Apre en zournen konpetisyon entans, Children's House ek lekol segonder Mont Fleuri ti fini sanpyon. Sa levennman in non selman rekonnet lakonplisman bann venker, me osi souliny popilarite chess parmi bann zenn. Dan en selebrasyon stratezi, lentelizans ek perseverans, bann zenn entelektyel ti'n rasanble pour seremoni prezantasyon pri sanpyona enterskoler chess ki ti fer pli boner sa lannen, kot la plizyer mwan dedikasyon ek zwe entelizan lo board ti ganny rekonnet. Sa lannen, sa tournwa ti vwar partisipasyon entans parmi bann lekol sorti lo Mahé selman, kot la zot tou ti annan en sel bi, ranport sa tit prestizye. Me alafen, se te lekol Mont Fleuri ek Children's House ki ti fini meyer. Parmi bann lekol primer, Children's House i fini par devan lekol Au Cap ek Anse aux Pins, ki ti fini dezyenm ek trwazyenm. We played well last time, so it wasn't really unexpected. So Benjamin did warn the other schools at the start to beware of us, do not take it easy on us, because we were runners-up last time, and it was only our first one, so it was very good. Yeah. Lo kote segonder, se lekol Mont Fleuri ki'n fini sanpyon. Mont Fleuri i ranport sa tit par devan Belonie ek Pointe Larue. Because of my team, we all had a very good teamwork and we've achieved it all together. And it's not only me, but my entire team that we did it all together. And it's only possible because of them. Sa konpetisyon organize par Federasyon Chess an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, ti anmenn ansanm plis ki en senkantenn zanfan, kot la zot ti demontre ki mannyer chess i kontinyen ganny popilarite parmi bann zenn. Apard ki pri pour meyer dan sak kategori, ti osi annan pri pour meyer lekol an zeneral, e sa in al pour Children's House. Children's House ti vreman enpresyonan dan sa sanpyona, parske zot etidyan Alessio Souma ti osi ganny pri pour meyer zwer sa sanpyona. I've come a long way for this achievement, and yeah. When and how did you first get interested in playing chess? So I was 5 or 6 years old when my father first introduced me to chess, and then I kept on playing. And now, before at Children's House, Sir Benjamin gave us chessboards, and we started training a lot, and now we're here. Pour Children's House, sa sanpyona sa lannen ti plis ki zis en zafer gannyen, me in demontre ki avek rezilyans, konfidans ek determinasyon, tou i posib. Play chess every day with people who are better than you, and you will get better yourself. So now you're the champion, so next year you'll be here to defend your title? Yes, we will be here to defend our title next year. Though a lot of people in our chess team has moved on to another school, so now we're going to come with a completely different team. So you just don't know what's gonna happen next. Avek bann pyon ek board ki'n anmase, ek bann lakoup ki pe briye dan lanmen bann ganyan, sa sanpyona sa lannen in ankor enn fwa souliny ki mannyer sa zwe i kontinyen enspir bann zenn, en pa stratezik alafwa. E felisitasyon pour bann ganyan. E nouvel spor in anmenn nou alafen bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv meteo. Bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm ki SBC i annan pour ofer. Pas en sware agreab. Bonswar.